Hello. Salam. IMC. እሺ። 3 ሰዓት ጠዋት ላይ ነው። ኦኬ። እሺ፣ thank you. Ɔni ca lar kɛn diaal. Lat yɛ kɛ kɛn diaal kä cikɛ cuɔth ɛ bä. Ɛ kä ca cuɔth ɛ? Alo cuɔth bä. Wale. Jɛn wä mɛn tuɔk ɛ tämɛ. Ɛ ci nɛ ben kɔ hospital. Bi ni ko̱o̱t ba environment ba jɛ ben yalä kä. Okay. Go̱r gɔ kɛn juac kɔn in dee kɛn sur kɛ whatever kɛn kɔn in dee na moc kɛ jɛ go̱r gɔ ba wä. So go̱r kɔn kɛ environment ba clean. Ɛ nyɔk dɔŋ da cleaning, use global de maybe. I don't know. But gua ku jɛ na. So we appreciate.